Ороһу олохтоохторо Герой Ийэ Евдокия Ксенофонтовна уонна Федор Давыдович Гольдеровтар кыра кыыстара Ульяна Федоровна бэйэтин дьиэтин тэлгэһэтигэр дьонун үйэтитээри оҥорбут балаҕанын, малларын-салларын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ороһум олохтоохторо. Эһигитин самаан сайын кэлбитинэн итиитик истиҥниэх эҕэрдэлиибит. 2011 сыллаахха дьоннорбут аах иһиттэриттэн сиэттэрэммит бу былыргы ампар олоҕор балаҕан туттарга былааннаммыппыт. Былыр хоспох, сөрүүн наһаа үчүгэй ас астыырга диэн былыргы дьоннор этээччилэр. Ол быһыыларынан биһиги эмиэ баҕардар былыргылыы хоспох туттуохпут дуу дии санааммыт бу маннык туттан таһаардыбыт. Балаҕаммытын Оттон былыргы үгэһи билбэппит да буоллар, бу маннык саҕалыыбыт. Баһаалыста киириҥ, ааһыҥ. Дьэ мин бу былыргы иһиттэринэн сиэттэрэммин дьоннорбор анааммын баалаҕан тутуннум. Бу манна аан бастаан бу көрөргүт курдук мин аҕам ийэтэ Өрүүнэ эмээхсин уонна ийэм ийэтэ бу иккиэн хатыскалар бу тураллар. Мин маны сиэттэрбитим диэн баар бу аҕам 1944 сыллаахха сэриигэ баран иһээрэн дневник олохтообут. Бу дневнигэр кини хайдах оҕолорута арахсан барарын, хайдах тугу гыммытын барытын бу дневнигэр суруйбут эбит. Инньэ гынаммын мин бу наһаа интэриэһинэй буолсуду ыччаттарга билигин биһиги былаанныыбыт ыччаттарбытыгар эрэ. Ол иһин онно былааннаатым. Инньэ гынаммын бу 1944 сыллаахха сэрииттэн кэлэн иһээрэн бастакы бу чааскыта кини дьонугар илдьэ кэһии гынан илдьэ кэлбит чааскыта. Уонна бу баар эмиэ сэриигэ сылдьааран үчүгэй командующайын иһин биэрбит фонариктара бу. Бу маны төһөлөөх элбэх сыл кини илдьэ сылдьыбыта, бу фонарь илдьэ сылдьыбыта пока биллибэт. Вот. Уонна кинилэр тээтэм ийэтэ, ол аата тээтэм ийэтэ диэн өссө төһө сыллаабыта буола кини чааскыта бу эбээ хос эбээ чааскыта буолар буолуо, өссө хос-хос эбээ чааскыта буолара буолуо. Ол онон ити сиэттэтэммин бу маннык биһиэхэ тахсан кэллэ. Бу хайдах хаһааныллыбыттарын олох билбэппин, интэриэһинэй баҕайы арааһа сиэннэргэ, хос сиэннэргэ кыра кыыспыт анаан-минээн маннык хааллардын диэн сылдьыбыт иһиттэр хомуостар буоллулар быһыылаах. Маамабыт биһиэнин аһа иистэнньэҥ этэ. Инньэ гынан ити туос иһиттэринэн кини туос иһиттэрин барытын бэйэтэ тигэр этэ. Туос иһитин. Инньэ гынан сиэннэргэ, хос сиэннэргэ эмиэ ожо курдук туостан оҥоһуллубут тымтаканы, ыстакааннары хаалларда элбэҕи. Онтон кинилэр бу маамабыт иистэммит иһитэ Ол төһөттөн идьаайдарын мин билбэппин. Бу иһити кини иистэнээри гынна даҕаны итинник тутта сылдьарын сөбүлүүр. Бу 1966 сыллаахха аан бастаан маамам улахан уолун кытта курортка баран баран илдьэ кэлбит суумката. Анаан көрүҥҥүтү үйэ аҥаара буолла дии холобура. Аны аҕабыт биһиэнэ учуутал этэ. Инньэ гынан ол учууталлыыр буолан кини Лэр суумкалаахтар, ол суумкаларын бу илдьэ сылдьар эбиппин бу. Бу манан кинигэтин тутан баран уонна ол биир суумкатын ныраа турар, инньэ гынан ол онон кини тутар эбит, учуутал буолан. Былыр билиҥҥи курдук суумка диэн суох. Ол саҕана сетка суумкалар инньэ гынаннар ол сетка суумкалар ити ынараа ыйанан тураллар. Бу биһиги бу сетка суумканы ыллыбыт даҕаны маҕаһыыҥҥа төһө элбэхтик сүүрбүппүт-көппүппүт биллибэт. Инньэ гынан бу ити историческай курдук бу манна турар. Быһыытынан маамам бастакы холобура мин билиэн 60 үстээх чүөчэбин инньэ гынан бу бастакы хаҥа бэргэһэ кэппитим диэн бу турар миэнэ. Хас саастаахпар кэппиппин ата өйдөөбүппүн инньэ гынан бу тураллар. Вот. Оргуһуохтара турар. Уонна былыргы плащ, калагрейка. Вот. Бу көмүлүөк оһох маннык буолары дии санааммыт барыта ити көмүлүөккэ алаадьыны эргитэр тимирдэрэ уонна хобордооҕу тутар. Оонньуурда барыта мас оонньуур буолар бу. Иннигинэн биһиги бу мас оонньуурдарынан элбэхтик оонньообуппут. Так ол кэнниттэн аныгылыы оһоҕос бу неваляшкалар, маннык неваляшкалар үөскээбиттэрэ бу. Уонна дьэ биһиги үйэбитигэр оонньообут оонньуурдарбыт резиновай оонньуур. Бу оонньообуппут биллэр, бастара атахтара уже суох буолан эрэллэр. Вот. Былыргы туохтар вышивкалар диэн маамабыт иистэнньэҥ этэ, инньэ гынан бу вышивкаларын, иистэнэрин ото бачча элбэх ону бэйэтэ иистэнэҕинэ туохтуур буолла дии. Инньэ гынан бу бэйэтэ да иистэнэн туохтаабыт ойуулара тураттылар ити. 900 56 сыллаахха биир эдьиийбит ииттэ барбыта, ииттэрэ барбыта. Ол барарыгар баара уһуо маамам бэйэтэ бу тикпит тешката бу. Бу тикпит тешката бу оҕо үс саастааҕар иитиллэ барбыта аҕам эдьиийигэр. Инньэ гынан бу тешкатын өйдөбүнньүк гына бу тэстиэ дылы кэппит тешкатын аҕалан манна туруорда биһиэхэ. Ульяна Федоровна бэйэтин дьоннорун тустарынан икки кинигэни таһааран күн сирин көрдөрбүтэ. Ол туойан туһунан билигин биһиэхэ баһаалыста кэпсииригэр көрдөһөбүт. Гольдеровтар дьэ оҕолоро сиэннэрэ бары улаатаннар билигин туспа хайысханнан бардылар. Инньэ бу Гольдеровтар өтөхтөрүгэр саамай кыра кыыстара Ульяна олоробун. Так бу оҕолорго наада буолуо диэх санааммын мин бу Гольдеровтар дьиэ кэргэттэн араас олох долгуннарыттан ахтыылара диэн кинигэни таһаардым. Бу манна бу аныгы оҕолор билбэттэр кинилэр туохтан, кимтэн төрүттээхтэрин. Инньэ гынаммын бу кинилэргэ туһа буоллун диэн, матырыйаал буоллун диэммин мин бу курдук кинигэ таһаардым. Бу манан сиэттэрэннэр кинилэр хаһан даҕаны бу дьоннорун сирдэрин умнубатыннар дии санааммын, бу маннык бу тээтэлэрин, эһэлэрин эбэтэр эбэлэрин, ийэлэрин төрүттэрин биллиннэр диэн сыалтан бу маннык кинигэ олохтоон таһааран кэбистим. Бу. Бииргэ төрөөбүттэр хаскытый? Биһиги бииргэ төрөөбүттэр, онтон биһиги улаатыахпытыгар 13 оҕо улааппыппыт, онтон икки, үс оҕо сэрии кэмигэр, онтон аччык кэмҥэ ол онно туораабыттар. Кыра баҕайы ол кэмҥэ. Вот. Уонна бу саамай главное эһэлэрин буочарын көрө сырыттаннар диэн бу кинигэҕэ бу тээтэ бэйэтинэн суруйбут кинигэлэрин Уонна бу кыра балта суруйбут суруктарым бу маннык барытын мин бу кинигэҕэ тиһэн кэбистим. Оннук бу. Билигин хос сиэннэр көрөннөр уже билэллэр. Аа бу манан хос сиэннэр биллиннэр, көрдүннэр диэммин. Хаартыскалардаах. Уонна аныгы оҕолор онтон бу Бэйэ-бэйэбитин билсибэппит, инньэ гынан бу 13 оҕо төһө элбэх буолбуппутун, хайаабыппытын бу манна эмиэ схеманнан таһаараммын маннык киллэттэрдим бу. Ону үйэ тухары маннык бардын диэбит курдук. Хаартыскаларын көрдөрүөххэ эрэ, холобура маннык элбэх хаартыскалаах, былыргыттан саҕалаан аныгыга дылы да бу дьыллар. Уонна туох туруорбуккут кустукка мэҥэ таас? Кустукка өтө дьоннорбут өтөхтөрүгэр хаама улахан уолбут эппитинэн бэлиэ туруорбуппут. Онтукабытын көрөбүт, истэбит уонна ити олохтоон бүтэрдибит. Бу иккис кинигэтин кэпсиэҕэ билигин Ульяна Федоровна. Иккис кинигэ мантан бу Тээтэ бачча иһин биир хас 5-6 да оҕону быраан кэбиһэн баран сэриигэ барбыта 44 сыллаахха. Инньэ гынан кини ол баран иһээрэн бэйэтэ бу наһаа үчүгдүк дневнигэр бэлиэтэнэр эбит. Кини ханна тиийбитин, хайдах буолбутун барытын бу дневникка маннык суруйан испитэ бу интэриэһинэй баҕайы историческай хаалан хаалбыт. Вот ити сыдьаайынан сиэттэрэммин бу былырыын Кыайыы 71 сылыгар анааммын Кыайыыны уһансыбыттара диэн эмиэ бу оҕолорго, сиэннэргэ өйдөбүнньүк буоллун диэммин кинигэ таһаардым. Бу манна бу биһиги төрүппүтүттэн кимнээх-кимнээх сэриигэ бараннар. Суруктаах хайдах кинилэр олохтононнор, дьылҕалананнар бу манна кэлбиттэрин туһунан бу манна баар. Бу. Бу иһэр эпээтэлэрэ уонна Бу холобура мамам туга быраата бу Ороһу оскуолатын төрүттээбит Оросунцев олорор. Кини балтыларын эдьиийдэринээн. Бу мелодист эмиэ уруубут аймахпыт Мария Игнатьевна олорор. Ити курдук эмиэ чэ оҕолор төһө да кэлбэтэхтэрин иһин бубаларынан сиэттэрэннэр төрүттэрин түмтүлэрин биллиннэр диэммин бу кинигэ таһаардым. Сурукка киирбит оттон маннык хаалар оҕолорго отой улахан көмө буоллаа дии. Холобур, ол тылынан эрэ сылдьыбаккабыт да, уже наадыйдылар да маны көрөннөр төрүччүлэрин билэллэр, дьоннорун хаартыскаларын Алтаһыллааҕы бириитибэ Бу тээтэ сэрииттэн төрдөн түөрт сыллаахха илдьэ кэлбит бириитибэтэ. Бу төрдөн түөрт сыллааҕа.